Rownd 9 o dymor y Super League ac mae Dreigiau Caerdydd wedi teithio i ganolbarth Lloegr, i'r Sky Dome yn Coventry, ar gyfer eu trydedd gêm oddi cartref yn olynol. Birmingham Panthers ydy'r gwrthwynebwyr y penwythnos hwn. Brwydr tua'r gwaelodion sydd o'n blaenau ni heddiw ac er fod y Dreigiau wedi chwarae'n dda mewn sawl gêm y tymor hwn a wedi dod yn agos, dydyn nhw dal heb flasu buddugoliaeth. Roedd hi'n gystadleuaeth hafal dros ben y penwythnos hwn gyda llai na phedair gôl yn gwahanu'r ddau dîm drwy gydol y gêm. Georgia Rowe un pen yn gywir dros y Dreigiau, a diolch i'r pas wych gan y canolwr Ruth Hughes fan hyn yn gweld bod Jess Shaw yn rhydd lawr y cwrt, cyfle gwych i Ziggy Burger ddangos i doniau hi pen arall y cwrt. Ond y gwahaniaeth mawr rhwng y Dreigiau a'i gwrthwynebwyr y tymor hwn ydy diffyg defnydd y supershot. Nid saethu o bell ydy cryfder Rowe ac felly Chelsea Beard yn dod i'r cwrt wrth i'r pum munud ola o'r ail chwarter agosáu. Ond y tîm wedi arfer gyda taldra chwe troedfedd chwe modfedd Rowe yn y cylch ac yn gorfodi'r bas i mewn a'r cyfle'n mynd yn ofer. Beard yn amlwg yn fyr i hyder a'i hanel ym mhum munud ola'r hanner cynta'r wythnos hon. Wrth i'r gêm barhau mewn i'r trydydd chwarter, fe lwyddodd y Panthers i fynd ar y blaen o bedair gôl. Burger, y saethwr gôl yn llawn hyder ac yn llwyddo ar bron bob cynnig tua'r pyst. Mae camgymeriadau diangen y Dreigiau sydd yn bennaf wedi bod yn gyfrifol am eu dechreuad gwael i'r tymor. Ac yr un oedd y stori yn yr ail hanner yr wythnos hon wrth i'r Dreigiau golli meddiant yn rhy aml, a'r Panthers yn gweithio'n wych fel tîm i gael y bêl at Burger y pen arall er mwyn manteisio. Ond roedd 'na ddycnwch a phenderfyniad ynghylch perfformiad y Dreigiau, yn enwedig gan Elle McDonald oedd yn rhyng-gipio'r bêl dro ar ôl tro yng nghanol cwrt. Roedd rhaid aros tan ddiwedd y trydydd chwarter i weld y Dreigiau yn llwyddo gyda'i super shot. Philippa Yarrington yn dod â'r Dreigiau o fewn pwynt yn unig wrth i'r chwiban fynd, gyda ond pymtheg munud yn weddill o'r gêm. Gyda'r Dreigiau ar drothwy i buddugoliaeth gynta' o'r tymor roedd angen canolbwyntio ym mhob agwedd o chwarae. Ond, rhwystredigaeth i'r tîm mewn gwyrdd ar ddechrau'r pedwerydd chwarter, wrth i amddiffyn y Panthers orfodi i Yarrington ddal y bêl am fwy na thair eiliad. A unwaith eto, roedd esgeulustod y Dreigiau yn bygwth cipio'r fuddugoliaeth o'u crafangau, Choane y tro hwn yn wastraffus. Dim amdani felly ond galw am saib tactegol i gynllunio'r un ymdrech mawr ola' er mwyn ceisio sicrhau'r fuddugoliaeth gynta' 'na. Mae'n gwbl gyfartal. Llai na phum munud i fynd, Yarrington yn rhoid y Dreigiau ar y blaen o bwynt ar hyn o bryd. Dyma nhw'n dod unwaith eto, angen defnyddio'r pwyntiau dwbl rwan. Yarrington am ddau bwynt. A mae'n gywir! 3 munud yn weddill a'r Dreigiau triphwynt ar y blaen. O, a gwych gan Chuane, jyst yn cael i dwylo ar y bêl 'na, y meddiant yn ôl gan y Dreigiau. MacDonald yn dod o hyd i Yarrington. Choane rwan ennill y bas gosb. Sgwn i beth sy'n mynd trwy feddwl Ring a Bloxham. Just dros ddeg eiliad i fynd. El MacDonald ar meddiant. I Bethan Dyke, gorfod mynd yn ôl. A Panthers yn meddwl bod nhw wedi cymryd y bêl, ond y bas gosb unwaith eto i'r Dreigiau. Y fuddugoliaeth yn saff, heb os nag oni bai, dim ond chwe eiliad yn weddill. Choane i Yarrington, di methu dal y bêl, ond does bosib bod y fuddugoliaeth yn saff rwan i'r Dreigiau. A dyna ni, y chwiban ola, a dyna be mae'n olygu i gael y fuddugoliaeth gynta hir ddisgwyliedig 'na. Maen nhw wedi llwyddo ac mi fydd y daith nôl i dde Cymru yn llawer, llawer melysach a dwi'n siŵr fydd 'na ddathlu. I'll show us the medal!